¿Quién nos dijo salud por ese frío? Punchuchayayninuyaro. Puncho, ¿y qué pasó? ¡Sí, sí! ¡Porque seguimos! ¡Llevando! ¡Ya estamos terminando el recinto! ¡Y ahora en esta maravillosa noche! ¡Con ustedes, señores! ¡El Wincito de Cochabamba! ¡Cuéntanos consagrados en el club! ¡Para que lo sientas! ¡Para que lo cantes! ¡Dice! ¡Dos, dos, dos, tres! ¡Cantemos todos! ¡Dilo, dilo! ¡Sí, sí, sí, sí! ¡Hey! ¡Arriba! ¡Los brazos arriba! ¡Las manos arriba! ¡Báilalo! ¡Y gózalo! ¡Báilalo! ¡Siga, siga! ¡Sentimiento! ¡Vamos ahora! ¡Vamos, fuerte! ¡Sí, sí, sí, sí! ¡Hey! ¡Arriba! ¡Cervezas arriba! ¡Cervezas arriba! ¡Salud, salud, señores! ¡Sí, sí, sí, sí! ¡Hey! ¡Sigas! ¡Los señoritos! ¡Fuerte, fuerte, fuerte! ¡Sí, sí, sí, sí! ¡Hey! ¡Arriba! ¡Cervezas arriba! ¡Cervezas arriba! ¡Salud, salud! ¡Siempre lleno! Sí, sí, sí.